El día que Tom Cruise se colgó de un avión. Estás colgando de un lado del avión. ¿Cuántas tomas hiciste? Hicimos 8 tomas. Esta es una de las escenas más peligrosas que Cruise ha grabado. Me puse a trabajar con el piloto de prueba. Yo soy piloto, me encanta pilotar aviones. Le digo, quiero asegurarme de que mis piernas estén golpeando contra el fuselaje. Me estuvo sonriendo todo el tiempo. En la primera toma vamos avanzando por la pista. Todo se trataba de mantener mis pies en los escalones porque casi me iba golpeando contra el fuselaje mientras bajamos por la pista. Íbamos muy rápido. Oh, Dios mío. Fue un poco intenso. Hay un momento en el que digo, quizás esto no era tan buena idea.